ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka Waingdo Sports Club haga arpu pratrik ubnai nailar arajar arpuei kala rakhe ye umaumer ka jingdap hnyo pu sansnem haga jingya linti jongka ban kinteu ye ki kam yele kai sports haga ni ka jing rakhe bala penlong ha community hall Waingdo Laya don langru rang ba snong jong ka dorbar snong Waingdo uba RS Marbanyang u president jong ka Waingdo Sports Club uba megastar Marbanyang u general secretary jong ka dorbar snong Waingdo uba farewell nong kendri kidkhot jong ka dorbar snong Waingdo ki longkmi longpa bat ki khon samla jong ka ni ka snong kumban syukur tiang din syakis nem ki balalai no ya ka Waingdo Sports Club lapen kha ha ka arpu khandai trik ubnai nailar khat khandai spa sapu hunreo bad hashwa ban seng ningkong ya ka Waingdo Sports Club ki samla ki don artli ki kinhon Sports Club hapo ka snong kata ka samla Waingdo Sports Club bad ka Waingdo Student Sports Club bad ka jingdon hadu artli ki Sports Club kalawan ra jing But ya ka jingbum ya snotho jingmod hapdeng ki para samla hapo ka snong. Ya on unit ke jingdap new sonsnem jong Waingdo Sports Club but blay undang ri nak sumari ngilang baro pat khamta me ban mi kon sama yungi ki ban ya ban hakaburo. Pakinon rasio kanam ka brom hagaliang ka sport hagaliang ka jingim ki simet ngilang baro. Blay semua. Por absence nem berkata kajing shongship adang dai tang na school ngadang sudah pas matrik ko tusnem tingin pat de note bani sim bertat ne kidon kiramba isi lek bani apa ki program ko fair nang ta ada ndai funrio at next part ndai funrio kawan pada ka golden jubilee rakemo san posnem but mentapa hagani ke pandemik kawan bandap nyup san snem ke Waingdo Sport Club wala syai kesni ar lai tarik ke beri kesni bekerpang ke jongi ke bangiong kesni jong blei ke bangi ya penden buram ya tosni hendai ngira anak nanta kesni na betar kai program ko de syai te hapadeng kini ki barok ki ba lapun mandul ya dorba syang ini lembah kata dorba syang sawan mi ini seng lo fair ham tame ya ko Waingdo Sport Club kalau bananam Waingdo Sport Club kalau bananam keleng dari dia kayeng ke banga syongkha kadai kayeng jongi baslong nong ilaka pauna resource benang bangam simla kami ia propor jilaka ji nak ipadio kami sang dengan lecin stai isi hitam rumah di por bidang ilaka ka bangla kham duna ka kom ilaka ni sutrat ba ka dorbasan igal permi sibon kinang ilaka ni don ba lumur ibade si para ba shlo men yude marthan rona Naka kidan sakiwai pat ki bangamla banjar peteng lut. Ndai ibn pa ba jung so hadu kata lembat jongki ka Waingdo Sport Club kala pa peleng. Kham tame peleng ka football hadi por bisa ka hoki bat ka badminton. Kini ki player football kini ki bila badminton ki bila hoki. Ka Waingdo Sport Club kala pen pa. Ngaken mau bangalai support Garo Hills. Labun bun si malik mana jeka. Ngalap baik bagi beri fong itu jersey Waingdo. Tiga ini syam bagi pok kalimo i parlok yang dia bubu pek guys Waingdo ada sini. Lek segoi gas nang sport garbel kadar ini si jantai hil fi ke Waingdo kala pa. Kele hantam nak por ni ka juk mentar. Nak kai kitip lut. Sekiwi ini songsi pat. Bawan kini bermain shop ka klang. Nim simla berjo ya kajing. Yele kai ki kena. Kalau kata si saya ki khon samla ki jongi
kabari ka hok ki jongki tangin le no mi haban pe chwai ko kia ki bor ki pnya ki bahalo ki hab ban sim ni ki lak jinga da shwa nama kita ki jinga le kai ingin sedang yo ingin sekian bau beli undang ke rin sumar ya beri ke jungi kamtam hagi sni ni ke jing ki ke jing falo nang umsa hani beri ke jungi ingin sekian mangi duai beli bau nyerap ya beri ke jungi kamtam ya ki khon samla ke jungi ki balang a ki bak pisa handai kajing pulir kamlong ka sport su kimio kalakta sisa ka jing berkat ki joki kumta da ka wei ka jingmut hadin ka jingnya perkat sani bha larai ban donno tang ka wei ka klop ka ban kentup ya baro ki jet jingnya le kai badai ha uslam khat khandai spa sapo hendreu na ka jingla jong urang ba snong barim uba nondro mohon roy hanyota ban pensngo tho la penwan dur tang ka wei ka club ya ka bala tip kerteng kum ka senjuk wa indo sports club ya ka ba tip pat hadu menta kum ka wa indo sports club hakani ka jing rakhe ka bala long hakani ka sngi ka wa indo sports club kala pen kop buram ru ya arngut ki rang yele kai ba kensai jong kani ka club ki balami madan ha ki snam ki ba menshwa ki ba kenthop ya ba amrat manix im ubala kenjo menta ya karta ka bala khandai phu prasnam bat ubadairu nongseng ya ka club bat ya uba El Filbert Shulai ubala bat kumu general secretary jong ka club nado usnem khat khandai spa san phu khandai hado usnem khat khandai spa hendreu phu pra dak jing start jong rombas dong i lep narendro menroi nuta te dak jing start jong i ilarai bat ilakot ya ki barat ki klub haban pelong ya wei klub kata ka wa indo sport club bat ilakot ya ka general meeting bani kong warlang handrip trik ni dai spa sapunyo te hakni ga meeting ladan ubah arsanut ki bay simenta bat kita bilo ki founder member bat hadir nang ta pada kilaya kop yang sasanut member dan abidi bat kia to pon so ban ai play kini no kita bandung to klub ta secretary ba Kisor Berlin walang asal secretary ba Rastor Weldhar treasurer ba Ronald Nyota dihadirin juga ni kesenjuk Waindo Sport Club latip no hadirin ka Waindo Sport Club nadu pesngi kepala seng yaka pelanang kio yang baro hamtam akal yang football kum juru hakiwi pat jing dakai kum ka hoki archery athletics bat kiwi wei di hak jingya di jong ka Waindo Sport Club nadu pala seng yaka kinam ba pelayo ban job i tournament ba fair kum ka commercial cup house nam ka kandai spa san pulai bat kat kendai spa androfo ya ka Ganesh Das Memorial Shield kat kendai spa san pupra Kasi Union Running Shield kat kendai spa nyufo kelayo banjob baningkong ru haka Kasi Union Running Shield haka snem kat kendai spa nyufo haka kertan di kenarit kata di ba Southwood nriwinci persya ya kanong se sport club haka 4 Oktober kendai spa nyufo Karai akan job hak first division belakangnya dak SSE aus senam kendai spa kendai pesan bat arah aja kendai hak sati raja memorial trophy kalau pesmo tenat banwan ra ya keburom kalau khrau ya ke klub bat kesnong hik baro away ban pes tenat ya ka banwan ra ya keburom kalau khrau klub hi baro away belong bak layo man ra laisin kinti ya Shillong Premier League kata hos nam arja khatwei arja khat arbat arja khat lai te kalong ke ka ba susi he ban pa ni na duka arja khat kendai nyim sim la chu ban pelong ya kanika interblok man kapor nakliang jongi ka sport club i khot ya ki kena banwan sekemat ndrei amdan chu ki bawan simenta te kalong ke ka ba nakliang jongi ka sport club bat kumta nangin scam ba ipor badwan ngin persyang abang lay asngo kini ka kubor
ya kini ka story jong ka Waindo Sport Club ngingit scam bangin kesiu tiap yang yaki sesian wadwa ka klub Waindo mentaruh latip kadon hapo ka second division di pelong ka ik ka ngimla ban mundur nakaliang kum presiden jong ka Waindo Sport Club ngadap da kajing susi haban pentip yaki baka klub jongi kadon second division henrei wala katan nakaliang ka Waindo Sport Club lingba ka jing trik lang ka jing ramas nang memba ngin persiang haban penkim yang ya kali ka klub Waindo Nyok san senam kenci ke seng kalau namanya inong seng di dongka kila namanya no sekma dan ino met ko kende do di ndai ayu pahami ko ni kerma ilang dam sa ibe pat ila amrat manik siya iba me materku haji senam tu drong tu beci in ko ni ada ni gejingker ku ko hatam ko ni ko trai magenget amai don beci terus kam bagi syana amai ila yo ini kecingker ku balma ku disnan ku jo itu ay putra i teman ke klub ku jongi bukan anak banyak nang isma nang imam plan ku islam ni ba ko syami balma keting sta kami dan tentu ni kita tu ide ke klub ban penra jadi kun sama dan dong kita timbang ye akan kenang makinna naki ide kita ku pertai katan ke kliniki dan bujak ya format ke nang makin yo ke government pakai dari iklan government kita kabar manusia itu tinggal mana cukup Ini sisa kalong ko mo piong kalong do long snam ban kalong gul komu yang berarmut separa bagi kam ki bangi sim ibu likot mo di hamtam bagi dia baka Senong sports club ni kam senong itu atau kidon ni di tenang ni mungkin berkuring dia kan ni lui pun dia ikon mo ni kung pareng evidence bagi kenal dia kan tindak ni urusan senang yoga kro datang ke itai di film repot ni yo ini kat siapa pun siapa lebih siapa kamu kalau lunghi ke pura kat kum giting dia agak senang tahu jelang jadi mana percaya pada ini yang ai cũng lấy cái này là bây giờ trong cái quan gia đôi cái này cái này là bốn phiên thì nhà sẽ quay cái gì đó thì rồi cái ta chỉ cần đơn bảo anh ấy người ta mà phi bảo anh một màu xin cái bảo thì anh sẽ về